siala on i. Mulai kemarin ditunggu-tunggu nggak datang-datang. Halo, Lae, gimana, Lae? Ya, dari kemarin kutunggu Lae di sini. Udah, ini berangkat aku ya. Iya, aku bawa dia. Oke. Kamu mau makan nggak? Dari kemarin kita tunggu-tunggu kawanmu itu, siala on. Sini, sini lah, sini, sini. Kasihan juga aku sama kau. Kalau nggak, antarin ke rumah Bang Halo aja, Bang. Iya, ini kita mau ke rumahnya, tapi kau dari kemarin belum makan kau. Oh. Makan dulu kita, Bang. Udah, nanti kita makan. Mau masuk, kita ganti mobil dulu. Itu lagi diservis kemarin. Waduh, utang mi, Lae. Bah, sai pikir lae do na hor minum. Bodul, bodul, bodul lae ma jo, bodul lae ma jo. Minum, minum, minum jo lae jo, minum, minum. Sai rada da pikir lae do songon on. Minum, minum jo lae jo. Amang, ko? Ndang dope, Lae. Mang, mang, mang ma jo, mang ma jo, mang ma jo. Bang. Ai songon na gale-gale hubereng ho. Masih le do mangan. Tahan-tahan lah dulu situ, kau pun. Mangan, mang, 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 mang. Makan, Bang. Biasa itu di perantauan gitu. Molo laho bosur-bosur do, di huta ma, so dia do. Ai ma, ai tanggal 17 ma i, Lae, apa lagi mangalului dope. Lae, mulai sian na jolo, Lae, marjanji, marjanji do, Lae. Wah, songon on. Jadi gabe boha nama baen jalan keluar ni masalah on, Lae, ai nga habis pikir au songon on. Ba i ma, ai songon i ma i, Lae. Ai kira-kira ma bola nongkere i dulu. Mara utang hian do bungana. I ma gaji de, ma mara bungana. Pe ma hulului. Ai abe lagi mangalului naeng hepeng ni asa hubaeran. Pagampang-gampang ho do, Lae, songon i marpikir. Ai sementara kiran ni lae on pe, ai hera jugun do hubereng, ai didokkon ai mangalo-alo do, hape baru dope songon i, ai songon i pangaranto. Ai benda baru mangaranto i, asa sikalian di, ai na mancuci piring suru, mancuci piring, mancuci kolor suru, mancuci kolor. Jadi kan do pasti na baenon ni lae. Sibinoto. Iya ma, tanggal 17 ma hubayar. Ni markam dah. Setanggang dah. Bah, Sibagariang bah. Marlae do hita. Pokokna didik ma baga. Ai, apa karejo ma, cuci piring ma, cuci mobil ma baen. Apa yang gue rohakku na dunang marsibailat kita ne. Ro iba uson ni kan, jumpang lae. Tabo songon i dang inna roha ni lae. Kan i do kan. Iya, mau bawa tadi. Ini gudang dua muni songon halak Batak. Holan lima, paling lima rumah tangga i songon halak Batak. Baru nga sae. Nga sae mangko. Nga le. Bosur do nian ho. Ah, songon i ma le. Oh, iya. Masalah ma bosur jo. Beli do ngedang mangan. Bah, bah, ayo do. Bah, ayo patut do. Berarti habis so. Indahan ni hudoni. Abang ini pun terlalu kejam dong. Ayo do. Kau kubilangi sama kau ya. Kalau orang Batak itu merantau, harus tahan lapar. Kau masih kayak gitu, udah ngeluh kau. Baru kali ini, Bang, merantau, Bang. Ya udah, gini aja, Lae. Lae baik-baik aja sama dia. Dia aja dulu, dia bos dia itu. Lae, dia aja dulu, Lae ikutin dulu. Maksudnya kayak mana? Biar dia ajar-ajarin nanti. Tunggu kita berangkat ke tempat kerja yang kemarin itu. Itu sama dia gitu? Iya. Pokoknya baik-baiklah sama dia. Apa dibilang dia, ikuti aja ya. Terus gajiku kayak mana? Harus jelas lah kita ngomong. Paling 1.000 ya, jangan kau pikirkan dulu masalah gaji. Yang penting kau kerja dulu, bisa makan. Kalau merantau ini nggak harus dipikirkan gaji dulu, makan dulu dipikirkan. Yang penting berubah kau. Gimana nanti kau pindah dari sini, merantau ke sana, merantau ke sana kan bisa. Jadi bisa hidup. Itu yang merantau ini. Jangan langsung mikirkan uang. Seminggu lagi jumpanya kita. Pokoknya kau baik-baik sama dia. Pesak, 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 Jo. Ale, sasabatang ma sadari da, annon tumpur ibana annon. Terus songon dia ngeluhku, Bang. Molo na mangolu on do unang pala pikiri, Lae. Alai padalan ma pikiranmu. Pikiri Lae ma i. Jadi, molo karejo pe, ingkon disi daging niba, ingkon disi roha niba dohot pikiran niba. Unang holan marpikiri do songon na didok nangkin, marpikiri, marpikiri ninmu. Ija ma ho hudon. Mardangguran ibaen ho, ija ma ho biring hancur ibaen ho. Bah, igo ni on, ibana do langsung. Bah, baenon baru tu pe iba salion do na talu perantauan on, Lae. Alani do umbahen na hubodai ho. Jadi burju-burju ma ho ate. Olo do. Ai ibana, toke do ibana. Godang hepeng. Ai songon i do molo mangaranto, ingkon torop do parjurasi. Asa ma mora i. Ingot ma tangki. Jadi molo burju ho, mamora ho, lai ho do haduan i. Ai na lebo ni jo. Ah, na godang parutang songon Lae ma tong, songon tu sabuai. Bah, ini betul sok ko usul mana asing, Pak. Iba, alani si corona do iba sama cedi iba. Sebenarna na so didalhon Lae songon hami on ni. Ai lae nuaeng iba na termasuk. Ai iba na halak Batak na mangkonang do. Yang penting ingkon pasti di dalan da. Pos rohangku de, tanggal 17. Pos ma roham, Lae, tanggal 17 bayar de, songon taruh nangkin kata-kata i ma ate. Oh, oke, oke. Molo tung songon dia pe. Kenakkon, burju-burju ma di Lae, bagak-bagak ma di Lae. Bolo tong, bolo songon na mangalo bana. Taringkon Lae nyo, jenggot na songon i. Tingkon pinggol Lae. Bolo sahali-sahali mangajari songon i. Ai bujur da ni cukur jenggot na i muse ni ja. Ah, markusuk na nian iba jo, ah. Halo. Oke, Bos. Ya, ya, ini berangkat ini bentar lagi nih. Wah, cuman 10 juta. Oh, ya udah, ya udah. Oke. Ah, songon i ma, Lae, berangkat ma jo hami. Oke, oke. Jadi, dengke-dengke ma halai mana te? Ini buat apa itu? Adong pola, ah, kayak rapi man, pakai laisan. Lama jami. Oke, oke, oke. Pos rohangku, Lae, tanggal 17 on. Oke, Lae. Hati-hati, Lae, te. Burju pokokna, ingkon burju-burju do, Lae. Tu bana. Burju-burju ma, Lae. Kegiatan nilai-nilai. Oh, ma, oh, di. Asa tolong aku kali ini. Adong dongan i sampe ma on, pas sai muse sa mobil. Sampe aku. Kantor do muse. Ribut ma tetangga. Oma, ya, Uta. Jadi sebenarna molo asa songon i au na rei. Sebenarna si Alo i do na masalah tu au. Jadi kan nang iba tokoro ama teda. Ancak-ancak ma pangarantoan on. Ai na hupikir do na memang donganna ho, manang keluarga, songon i, hape na songon i do kejadianna memang, si Alo pe ndang bertanggung jawab. Tanda satu pitin na, iya, iya. Oh, kamar udah, oh, kamar udah. Belum malu jo, apa orang baju? So, mau mulai kerja deh. Ah. Aduh, ya, Bang. Aduh, ah. Aduh. Oh, Bang. Untuk dia kurasa, cuci aja mobil tenor dah. Ah. Oke, oke, Bang. Mobil aja, Bang, dapat tadi dong. Ah, dapat tadi, dapat tenor. Untuk dia kurasa nih. Kan dia, Bang, mau, Bang. Apa? Ah, biasa lah. Ayo, oke, dua dalam mudi. Cuci aja mobil tenor. Belum masuk aja deh, Bang. Oh. Halo, Le. Bah. Ai pagi dope on. Ai tanggal 17 on. Aduh, ya, Bang. Ama, hampir dong au. Oke, oke, Le, oke, Le, oke, Le. Ai palo on, kurungan nilai. Ayo, oke, oke, Le. Oke, Le. Iya, Bang. Antuk kita bini, Bang. Ah. Bah, bersih mobil. Dicuci bae pakai. Saya mobil ini. Enggak, Pak. Masa baru juga, Pak. Aduh, ya, Pak. Ah. Ah. Setiap dari sudah, Bang, nih. Ah. Halo, jarau dia. Dia telepon. Nggak siapa iya, Bang? Apa yang saya pasti orang lain. Ah. Ayo, orang lain. Ini telepon nggak siapa, Bang? Kamu ada kena sini ya? Minggu ini anak stok kena, Dek. Ayo, ini malu pala lolos non nih. Adong do, masa manang cerita, langsung kusi manang cerita. Dok mau langsung. Berarti langsung do, insya Allah, hobi mula. Ayo, do, kan anaknya, anak-anak efek, no? Baru mulai. Bodoh. Saya nanti ibu yang mana yang terkenal, ya. Tangkap ya, dah. Iya, dong. Soni do langsung kok. Lama, Bang. na dia itu. Mana bontar minta pakai. Apa dia bawa mobil? Satu sih, Pak. Gua mau jalan, sekian, Bang. Oke, oke, Bang. Bang, masih dang ro dope. Satu idok ke Jepang. Ini tas ini, buat tas hijau. Wah, nyampe mana? Barang sot do muna. Lingan lai. Jadi langsung mate. Ita. Buru, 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 mulai. Ora. On ma otak kene. Apa sude on? Nah, apa sude? Bisa dia do. Yang lain. Mau guna muna kata apa na? Bagaimana malah itu? Ayo, tangkap, tangkap, Bang. Tangkap, tangkap, tangkap. Olo. Langsung naik, Kak. Oke, oke, oke. Hati-hati ya, muda. Holan na sigi do beni ho sude. Sude do. Dalam unang do songon i ho. Dia uli. Siba kere ngaku. Mana, mana, Bang? Tinggal yang saya. Lo, saya, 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 lah. Ini ke benon. Udah. Kamu udah benar.